Endela dieba diboko di bualu dia benda accident. Baby Gold. Gelele, gelele, oh. Twanga ngoma. Ei lekeshayi bana mutoyi Dikwanyakasayi lekeshayi bana mutoyi Ai Chanji kumone Chanji kumone oh Chanji kumona muna Chanji kumona muna ngawa Diba oh Dibe oh Dibe oh Dibe oh Chintu Kongo Kasaï Bobanji Eli Muyombo chargé de mission. Wabenda Jale Jale mba munanga ngome. Bilnat Mama Mokonzi. Mutombo akale wakumwenga kaseke wakulubunga lwakwe ngolobomanye wakumayimela lukamba natali wanye ngabangi lwakubimba mama. Cédric Lukanda. Bantu bonse bakachimba lubalabala lelo ngachedi mumulomo bakachimba nipitonga nimikwaso bakwabo nindibo nimilani nimfungo nimako nishingabushi niminyanga bimba nango lubalabala bana kabondo nifanga ya dyambaka yosi dimojakasa indonda bilenga memba bebya mwambui babalofu ditunga babala ngomba muntu mwisatu mwena kantu kubyanza josiwa jibwa wetu akula kutatu wewo mwine kimutu akwini jibwa wetu akula tubako kwetu kwa benda tatu kakwena bukwetu kwa benda. Bana betu moi wenu moi kabidi balondi ba chisanji chetu cha dibo dia Kasai tudi ni disanka dia bunyi bikola menamena walu bwa nudi ba bunyi badi munkachi mwa dilonda dibo dia Kasai. Munya mukola muchimena cha Mbujimayi numfule lusa uri mukola pani nino ambila muchimena cha Mbujimayi lelu wa mujituku dia mudi mudinai dia ngondu mwisatu chidimu cha benunu bidi 20 ni chinai na kunji mulu apa nunkwe nji mukala nsanganibwa mu situ liwe bikala ni wa PMKO muchimena cha Mbujimayi site mulenga lenga lai site présidentiel mwabuni mukala nsanganibwa nunku njumukala nuleja milimu iri munkachi mwarienzeka kuji bantu badi baso bwa ntulumbulula musoko wa kwetu. Bantu badi baso development wa kwetu badi bajinga bwa ntwasa kwetu malgré mya, na, malgré mushindu uri kwamu. Kabayi bamona jaba lumanja bakaji nzubunye ya haimu munne nane nala. Uri munkachi mwaria utu munkachi mwaria samwa beo. Nzubu munne na bikola mena mena asito ape mkao. Donc tukari munkachi mwari baka hapa twajikishi bari munkachi mwari tutapinye mabaya bwa kumona mushindo kututa malata. Nzubu munne na bikola. Fanyi no ambila munne na bikola mais 10 sur 15 nzubu munne wa batu bibaka nzubu. Na ku nye yao turi munkachi mwari baka mwabeo. Byonso abi njinu leje nabi mbwa kunu stimuler nenu bana betu bari bandonda tantamira bwani tumbusha imejani tetu basa kumbuji mai tufuafu tetu basa ku kuchi kunani kwetu tufuafua bwalu kujinu kujinu to bintu abi bintu byakala twasa ikwetu twasa ikwetu kumbuji mai bwani bonso bamanyanyi tutunyi kwetu ni kwetu ngulengela badi batubikile kuchinsansa mbantu butwetu kwasa kuchinsansa lelo nunku mitoto ni mitoto ya bantu badi kuntoba basomba bwalu bwa mbasanzu bumipa development uju banga munyi kamo tubiji tusatu tunaye tutanu bilo bya bunyi kimushindu tu development wenzeka mutu tubasa mwabeo mungu abupenda mwasa mungu abumwasa mungu abumwasa c'est une bonne chose. Bon parti ni ngabele bandeje ni kwenshi kona kuri ba procureur kokana kuri ba tubanena ba mujitunga ni etc badi munka cha mwaji tatamwanye basa manzu bwabo. Pemkao njinga ngamba ngambulo bwa ni site urumweka mwipi parce que njila nikosa bien bintu byonse bimweka bimpa mena mena. Zembwa nyoyi ni mungachi mwa jimona ili muhape mkao ariko bwa mbokwela nzembo bokwela nzembo kweba kumbelo. Wali chifu chikwata abantu abo chifu nzembo kaina kutoba kwela nzembo kweba kumbelo. Ubanga jimona bimpa umbanga ji jihuya kana très bien. Lui lu juhuya kana anyi ambiance atmosphere uji nende kukishasa uji nende kumputa udumu kumuheta sur place kweba kumbelo. Ikala ni chintu kwenu. Ikala ni chintu kwenu, c'est un conseil que je te donne. Ikala ni lupangu kwenu kumbelu, ikala ni nzubu kwenu kumbelu. Kwa umbuka anu kudia kwa mane no ngai kwetu, ufike kwetu usomba kwenu. Kuikala wa kumpala wa kucritiquer kwenu to, ikala wa kumpala wa kuencourager effort ituli munkatshi mua dienza, effort idi bantu baye kune kubenda benza bua kumona mushindu wa kuasa. Pangu idi apa miala bala, we muzi kusumba tubikila, tudi tukupetesha lwebe lupangu, usumba wasa bua développement wa kwetu. Mushinga mwini mushinga udi mpangu siguru ngemeshe, c'est un prix dérisoire, faible, trop, trop faible par rapport à miaba yonso. Tala bo muchilu pangu wechi mudi chinene, meme kwa mushinga bachi sumba ko nita. Kadi ngamu ni kuchinsansa, mu ma contraire kile misoko ku misoko 10 sur 20, même kwa mushinga udi bahana mwaba kwenu mokuita batu. Kadi ebi bidi ma 20 sur 22, mpangu mine ne bikole idikengela bwani nulo nusumba numona mushindu tumona mushindu akulubulula ni kulongolo tumusoko lwayi twasai lwayi tulubulula kichi message mane nani mukachi mwaji nuheshe mwo wawo njumulu pangu ndo lwalo jima très bien benda batuta mabaya dwanjonsu bilengela bikala byakana umbushe byakula kula umbushe bienjeje mwana bali benda besa ali wasaki mbwanyi nyunyu somba to déjà bantu ni bobwele c'est un site déjà habitable vivable. Bantu mbasomba déjà mwabe sur place bantu bajihu partout ni mwisho wona ka bantu basanzu basomba na shuwe kabiri uruwasu rusomba nya pas de problème bantu bari mbo babenze midimu disi panga nuleji kala kazi bwa inzubu mujik ina me chabushwa kwetungulenga twasikijilai nitumona msango lwala kumpala. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï.